Una vez finalizado el video, me puedes seguir en mis redes sociales. En Twitter podrás saber cuándo subo nuevos videos y de noticias de todo tipo. Y en Instagram publicaré fotos de mis animales y dibujos que me mandéis por el correo electrónico, aparte de los míos. Y bueno, eso es todo. Si quieres puedes irte ya, porque no hay nada más.
Te dije que no había nada más.